Kereja Roh Kudus, Pembukaan. Hoi, selamat betemu. Aku kan cerita kata po Roh Kudus, dia jadi Allah tu. Dengan kelakas tau. Penaro kamu nginak gambar-gambar tau. Bukalah lembagan-lembagan selanjutnya. Amun kamu lan dengar musik. Gambar 1. Tuhan Yesus balik ke surgau. Kisah para Rasul 1 ayat 1-11. Tinailah gambar ini. Tuhan Yesus sedang terangkat ke surgau di dalam aban. Penarau itu pengikut-pengikut tau merhatikan dia sampai kemangahan. Yesus benar-benar Allah jadi surgau. Dia datang ke dunia 2000 tahun pagi ini. Dia tu datang ke bumi ini jadi manusia ndak kenal ke Allah dengan kita. Kalau manusia lah ndukau ke Allah karena perembak orang tu dia jahat. Orang itu berdosa. Batan hukuman dosa nyelala maut dengan tercerai jadi Allah. Hanya tumpuk le itu Allah nyanyangi ke galau jemau. Dia tu ni ndak amun orang tu benasau. Karena itulah mangku Yesus sendiri datang ndak nanggung hukuman maut itu. Jema-jema jahat bunuh Yesus. Banyak jema keruan bangsa dia mati terpaku di kayu salib. Banyak pula jema ngina au bangsa dia ulang-ulang hidup. Mbak kini gegalau jemaunya percaya dengan taat pada Tuhan Yesus tu boleh hidup kekal nanti udim dia mati. Yesus berkata dengan jema-jema ngikut dia. Kamu kan terima kuasa pada waktu Roh Kudus datang. Kamu kan cerita mengenai aku dengan gegalau jemau sampai ke segala siwak dunia ini. Udim itu Yesus terangkat ke surgau. Mangku tu ada aban ngelilingi dia. Keluar itulah luar itu kamu kinak dalam gambar ini. Kalau itu pulau dia tu kedatang lagi ke dunia ini nanti tu. Gambar 2. Tugunau Roh Kudus. Kisah para Rasul 2 ayat 1-13. Yesus berjanji ndak ngigam ke Roh Kudus tau, batan ndak pengikut-pengikut tau. 10 hari udah Yesus naik ke surgau. 1200 orang jadi pengikut tau bertunggal dalam sebuah rumah. Gambar ini ngancak kalau apa cara Roh Kudus tu datang nemui orang itu. Tiba-tiba ada muni jadi langit luak angin nyaru ngan tiupan mangku jemo banyak tu luak api marak. Api itu beredar ngasai bilang orang. Kalau orang itu dipenuhi Roh Kudus. Orang itu mulai berkicik dalam bahasa-bahasa lain. Yesus terus ngerjau kastula dia janjikan tu. Dia nurun ke Roh Kudus au. Ngan pula ngenjuak ka hidup kekal ngan gegalo jemo percaya lagi pulau taat ngan dia. Gambar 3. Petrus mulai berkhotbah. Kisah para Rasul 2 ayat 14-41. Penembaian sekali Roh Kudus tu nemui pengikut-pengikut Yesus di kota Yerusalem, di tanah Yudea. Pada waktu itu ada banyak jemaah Yahudi di Yerusalem. Orang tu datang jadi bermacam daerah. Kini lah orang itu dalam gambar ini. Pengikut-pengikut Yesus tu nerima kuasa pacak ngicak ke banyak basau, sehingga orang itu pacak cerita ke Tuhan Yesus dengan jemaah banyak tu. Ada jemaah ngirau bangsa orang itu, pengikut-pengikut Yesus sedang mabuk. Karena itulah salah seorang jadi murid Yesus tu bertegak lalu berkata, jemaah-jemaah ini ni dah mabuk. Tapi tu dia kamu kinak ngan kamu dengar, ni nyelala kepenuhan Roh Kudus. Seorang penyurang kamu ke mesti dibaptiskah. Mangku tu dosa kamu ke diampuni ngan kenerima kepenuhan Roh Kudus jadi Allah. Banyak jemaah dia percaya dengan Yesus. Orang itu dibaptiskah di dalam air. Batan tanda pembersihan dosa orang itu. Amun kita percaya, kita juga akan terima Roh Kudus jadi Allah. Gambar 4. Gereja Dia pertama. Kisah para Rasul 2 ayat 42-47. Jemaah-jemaah dia penembaian sekali percaya dengan Tuhan Yesus tu. Bertunggal luak jemaah anak beranak, cung bercucung. Kumpulan jemaah-jemaah percaya ini dikata ke gereja. Orang itu nulung jemaah dia serik dengan berbagi tanci. Juga retau bandau orang itu. Hidang lagi orang itu bertunggal ndak berdoa, beribadat dengan Allah. Pengikut dia lah bersama-sama dengan Yesus senjitu ngajari jemaah-jemaah lain cerita Yesus. Dalam gambar ini kita nginak jemu-jemu dia percaya jadi gereja yau penembayan tu. Wang itu makan roti, minum anggur bersama-sama, inilah dia dikatakan perjamuan kudus. Dia selangan juga ke perintangan murid-murid tau, mangku ngerjau kastu do ini batan peringat dengan dia. Roti dia dipecah-pecah katu ngingat kaki tau ngan badan Yesus dia lah di lagau itu. Pulau mati disalib ngan nyelamat kaki tau. Minum anggur tu mangku ngingat kaki tau ngan daga Yesus dia tertumpak ndak bersia kaki tau jadi dosa. Kalau jemu dia mergawi ngan naati Yesus mesti merayakan perjamuan kudus. Namun orang itu dang betunggal. Kita mesti ngerjau ke stini nggot dia ngulang lagi ke dunia ini. Gambar 5, kuasa ndak mengadui jemok idapan. Kini ala gambar ini. Pada hari itu Petrus dengan Yohanes pergi ke rumah Allah ndak berdoa. Di muka lawang rumah Allah tu duduklah seorang jemok minta-minta. Ketingau lumpuah, dia tu lumpuah jadi kecil. Dia tu minta tancingan Petrus dengan Yohanes. Petrus berkata dengan jemok itu, aku ni dah dia bertanci. Hanya tu aku ndak ngenjuk kata apa tu dia ada di aku ini. Dalam nama Yesus Kristus, berangkatlah ngan berjalanlah. Terus ngencak ke tangan kanan jemok itu. Senampur itu pulau kuatlah ketingan buku lali jemok itu. Dia tu mulai berjalan. Dia masuk rumah Allah serempak dengan Petrus dengan Yohanes. Dia berjalan sampai melompat-lompat muji-muji Allah. Bukan Petrus dia mengadui jemok itu. Dia tu digadu ke kuasa Roh Kudus jadi Allah karena dia percaya dengan Yesus. Gambar 6, ngenjok batan ndak Allah. Kisah Para Rasul 5 ayat 1-11. Ada jemau dia jual ke tanah lalu ngenjok ke gegalau tancau ke gereja batan ndak nulung jemu-jemu serik. Ananias ngan Sapira dua belaki bini ndak mano lu itu pulau. Ananias batak tanci hasil dia jual ke tanah tu ngan Petrus. Ngayau tu dia nipu ka Petrus. Cara diam-diam dia ngambil sebagian tanci tu batan ndak dia sendiri ngan biniau. Petrus keruan bangsa dia tu pembohong. Mangko tu Petrus berkata ngan Ananias, kaba tu bukan bohongi manusia, hanya tu kaba tu bohongi Allah. Tenampur itu pulau rubuhlah Ananias, lalu putuslah nyawanya. Mangko datanglah beberapa jemaah muda membatau keluar terus menguburkannya. Belum lama dia itu Sapira masuk. Kita kinai dia dalam gambar ini. Dia tu nido keruan tu apostol lah terjadi dengan Ananias. Sapira pembohong pulau terhadap Petrus mengenai tanci itu. Petrus berkata dengan dia, jema-jema empat Yahudi menguburkan laki kaba dan bertegak di muka dua kau. Orang itu kami kul kaba pulau keluar. Senampur itu pulau rubuhlah Sapira di pasir ketiang Petrus. Putuslah pulau lah nyawanya. Ngenjuak batan dak jema serik tu benar. Ayat tu kita ni dah boleh pembohong terhadap Allah empat pulau ngan siapa saja. Allah ngeruani pikiran-pikiran kita dia iluak ngan dia karut. Gambar 7. Stefanus taat nggot mati. Kini lah jema-jema Yahudi dia jahat nidang membunuh seorang jema, nama jema itu Stefanus. Dia tu adalah jema iluak Igonian. Dia nulung jema-jema serik anggota gereja di Yerusalem. Dia ngajar ke firman Tuhan. Ngerjau kastu nyelia jadi Allah makai kuasa Roh Kudus. Karena itulah beberapa jema Yahudi melawan dia. Stefanus ngato ke bangsa jema-jema Yahudi lah membunuh Yesus. Dia datang ndak ngenjuak ke hidup kekal tu. Jema-jema Yahudi itulah galau marah. Orang itu nariak Stefanus keluar kota lalu membegasi dia dengan batu nggot mati. Salah seorang pemimpin jema Yahudi itu bernama Saulus. Dia merhatika segalanya tu ngan pulau dia lah nyetujui segala kerja dia keji luak ini. Sampai mbak kini hari. Bilang orang dia ndak mergawi Tuhan Yesus ke dia ni ayau jema-jema jahat. Hanya tu Roh Kudus ni dia ka ninggal ke anak-anak au. Empat orang tu nggot mati. Gambar 8. Cerita iluak tersebar. Saulus dengan jemaah-jemaah Yahudi mulai menganiaya jemaah-jemaah percaya di Yerusalem. Banyak orang itu dia melarikan diri di Yerusalem. Seorang dia bernama Filipus berlari ke kota Samaria. Di situ dia mengebarkan cerita iluak jadi Yesus dengan jemaah-jemaah di situ. Mangku Allah ngajong Filipus melalui jalan di padang bungin. Filipus tu naati Allah. Dalam gambar ini kita nginak sugang jemaah berpangkat tinggi jadi negeri Ethiopia dalam perjalanan. Selama dia dalam pelangkin tu, dia membaca kitab Allah. Kitab itu cerita ke Tuhan Yesus. Yang tu jemaah itu ni dia tertis tu dibacanya tu. Filipus dengar dia membaca tu. Lalu dia berlari masih di jemaah dan baca tu. Dia nerangkan dengan jemaah Ethiopia tu segala mengenai Tuhan Yesus dia lah diutus Allah tu. Jemaah Ethiopia itu menjadi percaya dengan Tuhan Yesus lalu dibaptiskah. Dia balik ke negeri dengan hati riang igaunian. Luak Filipus tulah kita juga mesti nak hati Allah dengan galak cerita ke Yesus dengan jemaah-jemaah lain. Maka orang itu menjadi percaya dengan dapat hidup kekal tu. Gambar 9. Penghinaan Petrus. Kisah Para Rasul 10 ayat 9 sampai 18. Dalam gambar ini Petrus sedang menghina penghinaan dia nyelia. Pada waktu hari itu dia pergi ke ruang atas hendak berdoa dengan Allah. Pada waktu dia merasa lapar igonian, angkutu dia menghina penghinaannya nyelia. Dia menghina kain libar igonian turun jadi langit. Dalam kain itu ada bermacam-macam binatang. Lalu Petrus mendengar suara berkata, "Berangkatlah, sembelihlah mangkuk makanlah." Petrus tu jemaah Yahudi. Peraturan jemaah Yahudi ngato ke bangsa binatang-binatang dia dikinak Petrus tu haram. Nida boleh dimakan. Mangku tu Petrus nimbal, "Nidau Tuhan, aku cak sekali saja nidau makan tu haram tu." Penghinaan itu terjadi sampai 3 kali. Sementara Petrus sedang merupakan erti penghinaannya tu dalam hati. Datanglah orang 3 hendak lai Petrus ke rumah. Kinailah dalam gambar ini selanjutnya ni, kalau ngapa orang 3 itu datang. Gambar 10. Keselamatan batan hendak gegalau jemau. Kisah Para Rasul 10 ayat 1 sampai 48. Suang jemau dia dang nunduk di hadapan Petrus tu namanya Cornelius. Cornelius tu bukan jemau Yahudi. Dia tu adalah jemau rumah. Nah, tu Cornelius beribadat dengan Allah. Lagi pula dia banyak nulung jemau-jemau Yahudi dia serik. Allah ngirim ke malaikat atau ngicik dengan Cornelius dalam penghinaan. Malaikat tu ngajung Cornelius ngirim anak buah jenguk Petrus. Biasanya jemaah-jemaah Yahudi ni dia hendak masuk ke rumah jemaah rumah. Nah, tu Allah lah ngancak ke penghinaan bermacam-macam binatang tu dengan Petrus. Mangku dia ni dia boleh ngato ke sapu saja tu najis kafir. Sehingga yang waktu ajungan-ajungan tu sampai dapat ke Petrus. Petrus hendak pergi serempak ke rumah Cornelius. Setu sampai di situ Cornelius nyambut tahu sampai nunduknya leku kepala entu atau di hadapan Petrus. Nah, itu Petrus berkata, "Berangkatlah. Aku ni jemaah biasa saja." Mangku Petrus bertanya, "Tu apa sebab kau sangkan diri ngajung aku ke sini?" Cornelius mencerita ke penghinaannya tu bangsa malaikat ngajung dia mendapat ke Petrus. Mangku tu Petrus tu terti bangsa Allah ngendai dia berkata-kata soal Tuhan Yesus dengan Cornelius jemaah rumah tu anak beranak dengan pulau kanco-kanconya. Jemaah-jemaah rumah tu percaya dengan Tuhan Yesus. Lalu Roh Kudus datang memenuhi orang itu. Yesus tu datang bukan saja batak hendak jemaah Yahudi. Dia hendak ngenjualkan hidup kekal tu dengan gegalo jemaah di segala suku bangsa. Gambar 11. Petrus dijil. Kisah Para Rasul 12 ayat 1 sampai 11. Raja Herodes mulai menganiaya jemaah-jemaah percaya dengan Yesus. Dia membunuh Yakobus dengan nangkap Petrus, lalu nahan dalam jil. Pada malam hari itu Petrus sedang tidur terkelap. Dia tu dirantai kak ngan dua orang penjagau. Mangku tu datanglah seorang malaikat Allah. Cahayanya bersinar dalam jil itu. Malaikat itu bangun ke Petrus. Mangku ngajung Petrus ngikut ke dia. Waktu itulah pulau rantayau nambang ke Petrus tu putus. Mangku tu Petrus ngikut ke malaikat tu ngeluar jadi dalam jil. Ndak surang kian hidup bediau dia ngadang orang itu. Dua kau agung jadi besi itu terbuka sendiri. Petrus ngirau dia tu dang bermimpi. Amulah sampai di ujung jalan, mangku malaikat tu lengit ninggal ke Petrus. Gambar 12. Kuasa jadi doa. Kisah Para Rasul 12 ayat 12 sampai 19. Amun Petrus lah ngeluar jadi jil. Dia pergi ke rumah Maria. Di situ banyak jemaah bertunggal doa ke Petrus. Petrus nggagur dua kau. Ada seorang jemaah tina bernama Rode. Datang ndak buka ke dua kau. Hanya tu dia dengar suara Petrus. Dia tu tegalau riang sehingga yang lom langsung dia buka ke dua kau. Dia berlari ke dalam ndak ngebar ke ngan jemaah lain tu. Bangsa Petrus ada di muka dua kau. Orang itu ni dia ndak percaya dengan Rode tu. Petrus terus saja nggagur dua kau tu. Mangku amun orang itu lam buka kedua kau ngan langinak Petrus orang itu kepagawan kalau. Petrus cerita kalau apa cara Allah melepaskan dia jadi Herodes ngan lu apa pulau Allah langabulkan doa orang itu. Jemaah-jemaah percaya mesti bertunggal bersama-sama berdoa cara teratur. Allah dengar ngan ngabulkan doa-doa jemaahnya mergawi Yesus. Yesus berkata, mintalah mangku kamu kedinjui, dalailah mangku kamu kebulia, gagurlah dua kau mangku kamu kedibukai. Gambar 13. Allah ngubah hidup surang jemau. Kisah Para Rasul 9 ayat 1 sampai 19. Dalam gambar-gambar ini, kalau aku kan cerita kangen adik sana. Surang jemau dia bernama Saulus. Dia dikatakan Paulus tu. Dia tu surang jadi pemimpin Yahudi. Dia tu ngikut pula waktu pembunuhan Stefanus. Saulus lah memutuskan hendak pergi ke kota Damaskus. Dia tu bermaksud hendak nangkap jemaah-jemaah percaya di situ. Di tengah perjalanan terjadilah satu nyelia. Inailah gambar ini. Ada cahaya terang tegalau bersinar mancar jadi langit. Saulus rubuh ke tanah. Ada suara berkata, Saulus, Saulus, ngapa kabar nganiaya aku? Saulus bertanya, siapa diri itu? Tuhan. Suara itu berkata lagi, aku nyelala Yesus dia kabar aniaya itu. Jemaah-jemaah dia serempak dengan Paulus tu dengar suara itu. Hanya tu nido ngina ndak surang kia. Saulus ngulang berangkat hanya tu nido pacak ngina. Kanca-kancanya tu mesti mapa dia masuk kota Damaskus. Selama 3 hari Saulus butau. Dia tu nido ndak makan ngan minum. Saulus adalah jemaah buas lagi pulau jahat. Dia tu nganiaya banyak pengikut Yesus. Hanya tu Allah pacak ngubah hidup siapa saja. Dengar kelalu apa kejadiannya pedim itu menanti. Gambar 14. Taatilah Allah, jangan takut. Kisah Para Rasul 9 ayat 10 sampai 20. Di sini kita nginak Saulus sedang butau dalam sebuah rumah di Damaskus. Allah ngirim ke surang jemaah dia bernama Ananias nemuinya. Ananias tu surang jadi jemaah percaya. Dia pengikut Yesus. Dia keruan bangsa Saulus lah ngerjau ka kerjau dia madak dengarau terhadap jemaah-jemaah percaya di Yerusalem. Ayat tu empuak lu itu, Ananias hendak naati Allah. Dia jenguk Saulus. Dia berkata dengan Saulus, Saulus, dengar sanakku. Tuhan Yesus lah ngancakkan diri dengan diri. Di jalan dia diri lalui itu. Lah ngajung aku ngejenguk diri mangku, diri pacak nginak agi, ngan pulau dipenuhi Roh Kudus. Ananias nyurung katangan kepala Saulus. Senampur itu pulau Saulus pacak nginak agi. Dia nerima Roh Kudus jadi Allah. Lalu dibaptiskah. Udah itu Saulus jenguk jema-jema Yahudi, ndak cerita ke Yesus dengan orang itu. Jadi situlah Saulus nido lagi ngene yau jema-jema percaya. An itu bekerja batan ndak Yesus. Lo Ananias tu, kita juga mesti nak hati Allah. Nido ndak takut dengan manusia. Mangku Allah pacak makai kita ndak nyelamatkan ngan nulung jema-jema lain. Gambar 15. Gereja ngirim ke Ajungan. Kisah Para Rasul 13 ayat 4-52. Gereja jema-jema percaya dia pertama nyelak di kota Antioquia. Pada saat itu pemimpin-pemimpin gereja puasa ngah berdoa bersama-sama. Mangku Roh Kudus berkata dengan orang itu, asing kelah Barnabas ngah Paulus batan ndak aku. Ada ubatan kerjanya laku tetap kabatan ndak orang itu. Alangi bauka Paulus dengan Barnabas pergi ke gua jema-jema lain dia belum dengar cerita iluat jadi Yesus tu. Adik sanak pacak nginak dalam gambar ini. Saulus dengan Barnabas nyelekoka kepala entuan. Pemimpin-pemimpin gereja nyurung ke tangan kepala orang dua tu. Ngan doa ke orang itu. Wadim itu orang itu ngajung Paulus dengan Barnabas pergi ngajar jema-jema soal Yesus di pada dia Jawa jadi rumah orang itu. Allah manggil jema-jema dalam gereja hau. Hari ini batanda cerita ke cerita iluak ngan gegalo jema. Gereja mesti doa ke orang itu ngan cukup ke gegalo keperluannya. Mangku orang itu pacak berjalan. Gambar 16. Kabar dia di Batak Ajungannya tu. Kisah Para Rasul 13 ayat 4-52. Paulus dengan Barnabas jengui banyak kota. Orang itu bertemu dengan jema-jema Yahudi dalam rumah-rumah sembayang orang itu. Lu dia adik sanak kinak dalam gambar ini. Paulus ngajak orang itu lu ini. Allah jemaah Israel lamilia nenek puyang kita lagi pulau jadi ke orang itu bangsa dia besar. Dia lah ngirim ke pemimpin-pemimpin, dia besar lagi pulau guru-guru batak ndak orang itu. Orang cerita ke bangsa ke adau surang, dia akan nyelamat ke orang itu jadi dosa. Itulah Tuhan Yesus Kristus. Hanya tu jemaah-jemaah Israel tu nido mengenal siapa Yesus tu sebenarnya. Karena orang itu nido terti tu apos tu diajar ke guru-guru orang itu. Yesus nido ngerjau ke tu salah, hanya tu orang itu membunuh dia. Hanya tu Allah lang hidup ka dia agi jadi mati tu. Mangku dia tu nidau ka adau mati agi. Mbak kini siapa saja ngan percaya dengan Yesus dibenar ka Allah. Hanya tu orang dia nau ka cerita ini ka mati. Beberapa jemaah Yahudi ngan banyak pula jemaah bukan Yahudi percaya ngan ceritanya tu. Gi banyak jemaah lain nido ndak percaya. Nido ka gegalo jemaah ndak percaya ngan kita. Empuk kita ngebar ka cerita iluak tu. Nah, tumpuk lo itu Allah ngingin ka bilang orang ada kesempatan ndak diselamatkan. Gambar 17. Allah mimbing Paulus. Kisah Para Rasul 16 ayat 6-10. Beberapa tahun nudim itu, Paulus ngulang ngaruaka gereja-gereja empai tumbuhani. Dia ngajak surang kantin bernama Silas batan kancaunya. Orang itu ibu ndak ke daerah Bitinia. Nah, itu orang itu nido diajung Roh Kudus. Orang itu nido keruan tuapus tu dikerjauka. Kina elah tuapus tu dia keterjadi. Pada malam itu Paulus ada semacam penghinaan. Dia nginak surang jadi daerah Makedonia. Jemaah itu berkata dengan Paulus, nyeberanglah ke Makedonia, mangku tolonglah kami. Cepat Paulus keruan bangsa Allah ngajung orang itu ke Makedonia. Allah mimbing anak-anak dengan cara berlain-lainan. Kekadangan dengan cara mimpi hanya tu biasanya dia mimbing kita melalui tu apa studio dikatakan dalam Alkitab. Dengan cara melajarinya. Jemaah-jemaah percaya mesti minta dengan Allah. Mangku dia mimpin dalam segala bentuk hidup ini. Mangku pula meyakini Allah, dia nunjukkan jalan dia benar. Gambar 18. Paulus ngan Silas dalam kesulitan. Kisah Para Rasul 16 ayat 16 sampai 35. Paulus ngan Silas naati Allah mangku pergi ke Filipi di daerah Makedonia. Orang itu ngajar jema-jema di situ cerita iluat Tuhan Yesus. Orang itu ngisi kerojaan jadi seorang budak betina. Kerja ini menyebabkan beberapa orang jadi marah. Orang itu membabati Paulus ngan Silas, lalu masukkan orang itu ke dalam jil. Waktu tengah malam orang itu berdoa, mangku bernyanyi muji Allah dalam jil itu. Tiba-tiba datang gempau dia besar igonian. Sehingga yo rantai pemasung orang itu terlepas galau. Ngan pula dua roda jil itu terbuka. Kepala jil itu nyangkau gegalau tahanannya tu lah berlari galau. Mangku tu dia menjadi tegalau penakut, sehingga dia hendak membunuh diri. Nah, itu Paulus tegauk ngan suara nyaring, berkata, "Jangan celakaukan diri ke batu, karena gegalau kami masih ada di sini." Kepala jil itu berkata, "Tu apa dia mesti aku kerja ke mangku aku selamat?" Paulus berkata, "Percayalah ngan Tuhan Yesus Kristus, mangku diri diselamatkan." Kepala jil tu ngan anak bini percaya. Orang itu riang igonian, orang itu ngubati Paulus ngan Silas. Mangku akap lagi tu Paulus ngan Silas dilepaskah. Amun datang kesulitan kita mesti terus memuji Allah. Dia pacak makai kita di mana kila pada kita. Amun kita percaya dengan dia. Gambar 19. Paulus ngan Allah dia nido dikenal. Kisah Para Rasul 17 ayat 16 sampai 34. Kota Athena tu penuh dengan bermacam-macam patung. Jema-jema di situ beribadat dengan bermacam-macam ilah dia berlainan. Dalam gambar ini, Paulus dang nginak di sebuah misbah di atas bertulisan, "Ndak Allah dia nido dikenal." Jema-jema Athena ndak ngeruan itu apos tu kediajar ke Paulus. Mangku tu Paulus tu berkata dengan orang itu, "Woi jema-jema Athena, aku nginak bangsa kamu ni rajin nian beribadat. Pada waktu aku berjalan-jalan berkeliling di kota kamu ni, aku bertemu dengan setiap misbah dia bertulisan, ndak Allah dia nido dikenal. Aku kan ngebarkan dengan kamu cerita Allah dia benar. Dia lan jadikan segala-galanya ni. Dia berkata bangsa Allah tu hidup. Dia nido dibuat jadi emas atau perak atau batu." Mangku tu Paulus ngebarkan dengan orang itu cerita iluat Tuhan Yesus. Dia lah dibangun ke Allah jadi kematian. Yesus kedatang lagi ndak ngukum manusia. Namun orang itu nido berbalik dengan dia. Banyak dia jadi orang itu dia ke dengar ke Paulus nawau ke dia. Ngayau tu beberapa orang lain yang percaya mangku ngikut Yesus. Nido dia ilah empuk agama dia pacak nyelamatkan manusia. Malah kita berani luak Paulus ngebarkan dia benar dengan gegalau jemau. Bangsa cuma ada satu Allah saja, itulah Allah di dalam Tuhan Yesus Kristus. Gambar 20. Keributan di Korintus. Kisah Para Rasul 18 ayat 1 sampai 17. Kinailah di sini Paulus ada dalam kesulitan lagi. Dia dang di kota Korintus. Jema-jema di situ buas igonian. Jema-jema Yahudi dia di Korintus tu luat igon pulau dengan Paulus. Pada malam hari Tuhan Yesus ngiciak dengan Paulus. "Jangan takut, terus kalah berkebar. Jangan nyerah. Aku kenyertawi kabar. Tidak beriau jemau kenganayau kabar." Mangku Paulus masih di Korintus ngajar jema banyak. Banyak jema bukan Yahudi jadi percaya dengan Tuhan Yesus. Jema Yahudi itu jadi ngemburu dengan orang itu. Orang itu nangkap Paulus membatainya ke pengadilan. Orang itu nuduh Paulus membatak ajaran sesat. Hanya tu gubernur ngisit ke gegalau orang itu jadi pengadilan tu. Wadim itu jema-jema Korintus membaduki pemimpin jema Yahudi di luar pengadilan tu. Paulus sendiri lepas jadi penganiayaan. Kita ni dah boleh berhenti ngicak ke Yesus. Membuat jema-jema jahat melawan kita. Allah lah berjanji tidak nyertawi kita. Gambar 21. Paulus menghadapi kematian. Paulus ngulang lagi ke gereja-gereja dia ada di beberapa daerah tu. Dia neguaka jema-jema percaya mangku tetap ngikut Yesus. Beberapa orang percaya tu minta supaya Paulus nido pergi ke Yerusalem. Orang itu keruan bangsa ada jemaah Yahudi di situ hendak bunuh dia. Nanti Paulus berkata, akulah siap hendak mati di situ demi nama Yesus. Empai Paulus balik, jemaah-jemaah Yahudi ngasut jemaah banyak hendak melawan dia. Yang banyak tu berusaha hendak membunuh Paulus di jalan. Hanya tu beberapa orang tentera rumah membatak Paulus ngeluar jadi kepungan jemaah dan perendangan marah tu. Paulus bertegak di tanggau di luar badat tentera rumah itu. Dia mencuba hendak ngicik dengan jemaah banyak tu. Hanya tu jemaah banyak tu mulai berpekian. Capakkah jemaah ini? Bunuh dia. Tentera-tentera tu mesti membatai dia ke dalam jil. Hendak menyelamatkan dia jadi kemarahan jemaah banyak tu. Paulus ni dia takut mati. Dia keruan bangsa ada mahkota dia besar disergau. Dia lah nunggu hendak batan jemaah-jemaah dia lah nanggung demi nama Yesus. Gambar 22, sebuah kebarbatan ndak raja-raja. Kisah Para Rasul 25 sampai pasal 26. Paulus dalam jel selama 2 tahun penuh di negeri jemaah Yahudi. Jemaah-jemaah Yahudi masih kila ndak bunuh dia. Tuhan Yesus datang lagi dengan Paulus mangku berkata, jangan takut, kabakan cerita ka cerita iluak aku di rumah sampai luak kaban cerita ka aku di Yerusalem. Rumah adalah sebuah kota dia paling besar di dunia pada waktu itu. Dia ngecak ke kuasa dia paling tinggi nyelala kaisar, badahu di rumah. Gubernur membatai Paulus ndang ngicik dengan Agripa, raja daerah jemaah-jemaah Yahudi. Adik sanak, pacak nginau dalam gambar. Paulus ni takut dengan siapa saja. Dia ngicik ke cerita wilak Tuhan Yesus di hadapan gubernur, raja dengan ratu. Dia cerita kalau apa Yesus lah nampak ke diri dengan dia. Di tengah jalan menuju Damaskus ngan pulau lu apa Yesus lah ngirim ke dia ndak ngebar ke cerita ilwak ngan jemaah-jemaah di banyak daerah. Raja Agripa hampir saja tertarik ngan mangku percaya pulau ngan Yesus. Dia tu keruan bangsa Paulus tu nidau ngerjau ke tu salah. Mangku dia ngenang ke Paulus ndak pergi ke rumah ndak ngadap kaisar raja besar. Ala keruan kemana arah hidup kita. Dia ada rencana tersendiri batan ndak kita sesurangan. Gambar 23, ngan Allah ngadapi bayau. Roma 27 ayat 13 sampai 44. Tentera-tentera membatai Paulus ke rumah. Perjalanan ini jauh igaunian. Orang itu mesti belayar di tengah laut Libak. Selama 14 hari kapal itu diumbang-ambing ke ombak dia besar itu. Jemaah-jemaah di kapal itu lah berpekian bangsa orang itu lah akan mati. Nah itu malaikat Allah berkata dengan Paulus, jangan takut Paulus, kabar mesti ngadap kaisar. Allah juga akan nyelamat kegagalan jemaah serempak dengan kabar di kapal ini. Ni dalam mudim itu kapal mendampingi daratan. Untuk karena ayat surut, kapal itu karam ngentam batu karang. Sehingga yang kapal itu kandas mangku hancur. Beberapa orang pacak berdenang, ada dia guna kepecahan kapal batak ndak serapungan. Mangku gegalo orang itu sampai selamat ke daratan. Amun ala ndak, mangku kita ngerjau ke studio sesuai dengan rencananya. Dia pacak melepas ke kita jadi gegalau bayau. Gambar 24, Paulus di rumah. Kisah Para Rasul 28 ayat 16 sampai 31. Dalam gambar ini kita menginak Paulus di rumah. Selama 2 tahun dia jadi jemaah tawanan. Empolo itu dia nerima gegalo jemaah dia datang nemuinya. Dia ngajar ngan orang itu mengenai kerajaan Allah ngan Tuhan Yesus. Paulus nulis surat-surat batan pelajaran gereja-gereja di gegalo dunia ini. Di antara surat-surat itu ada dalam Alkitab. Kita masih pacak membacanya. Paulus banyak mengalami penanggungan demi Yesus. Sampai pengudi media dihukum mati di rumah. Paulus nulis kata-kata ini batan ndak siapa saja dia percaya. Aku yakin, bangsa maut empu hidup atau gegalau studio dijadikan. Nidu kepacak encegai ka kita jadi kasih sayang Allah dia ada dalam Kristus Yesus Tuhan kita. Luak Paulus malah kita nyeraka hidup kita ni. Mata ndak melayani alangan Tuhan Yesus Kristus. Ngan ngiciak ka cerita iluak itu ngan bilang jemo dalam kuasa Roh Dia Kudus.